men, biar enak lagi kan. Aduh, buntu men, buntu men. Sabar Mat, gua hampir sampai Mat. Ya, siur aja masih santai tadi Pak, pas WA dia kan. Udah siap bilang, tanya belum, ini lagi perbaiki beca. Anjing, dia masih di bengkel Pak. Lah udah hampir jam 2, dia aja masih di bengkel Pak, masih kerja. Kurang ajar si Yura. Lagi servis beca tadi ya. Anjing, dia ndak pikirku kan, wah ini main pergi jam 3 ini, pikir janji jam 2, janji karet kan. Aduh, ini pasti bakal berangkat jam 3 nih pikiran gue. Udahlah, aku santai Pak, paling nanti di jalan kita buru-buru, selalu gitu. Tunggu bis merah boy. Hijau, gas titit keson. Udah ayolah. Ini belum keson udah langsung kita pijak main kesonnya men. Simpang ini kita isi ulang dulu bro. Kita isi minyak dulu biar aman nanti ke puncak ya. Biar pulang nanti resnya nggak naik, itu lebih aman. Kita kiri men. Oke. Gila tadi men yang isi minyak men. Tumpah semua masalahnya. Rupanya yang mesinnya itu ujungnya itu dia udah nggak sensor lagi. Jadi kalau penuh-penuh nggak tahu. Anjing, ditinggal gua nih kayak nih. Ditinggal gua nih. Kan ditinggal gua anjing ditinggal cu, bangsat. Ditinggal gua bangsat. Ditinggal bangsat. Ditinggal gua bangsat anjing. Gila. Ditinggal, kita ditinggal. Yang lambat-lambat ditinggal terus. Ya bro, kita lanjut lagi bro. Gila gak sih? Jadi tadi kan pas awak keluar dari SPBU. Nah, jadi SPBU itu kan udah dekat sama titik kumpul di bengkel si Bayudi ini. Ini dia nih, yang punya bengkelnya nih. Jadi sampai sana, yang orang nunggu di bengkel si Bayudi udah pergi anjing.
Jadi pas awal sampai situ kosong men, bengkelnya men, kosong, nggak ada orang, kurang ajar. Tadi pas kita WA mau kawan-kawan rame kali di bengkel. Pas awak pergi nggak ada orang, bangsat kan, nggak ada orang men, kosong. Si Wahyudi pun di rumah dia masih. Ini si Wahyudi dia baru datang ini ke bengkel. Nah gila anjing nih, parah kali dia temen men, rusak kali nih temen. Parah itu kan, mereka udah pada gas ke depan men. Mereka udah pada ke depan, udah gak sanggup nunggu lagi kayaknya. Aduh, mat, rusak kali kok mat, kok gas terus mat, gila. Fuck you, mat. Masalahnya mereka udah sampai ke Prain sana. Udah lama nih kayaknya mereka berangkat men. Dekor buntu men, gila gak sih? Kami berdua ini manusia yang sangat slow. Astagfirullahaladzim. Nggak tumpah, tadi terlalu full men. Mana hasil tutup tangki gua udah nggak terlalu bagus lagi. Ini mendung lagi, wah. Kita ngejar mereka men, karena mereka udah sampai Brian. Bore up. Fuck you dekor man. Barakuda. Nengku di sini rame yuk.
Kita ngejar mereka karena mereka sudah di depan. Jadi kita agak buru sedikit men. Tapi rame, jalannya rame masih. Oke, potong ini. Ini belok men. Dia belok mana nih lo? Mana sih bro? Oke lah bro, kita skip dulu bro. Gua cuma bawa 2 baterai men. Kalau nggak kita skip, habis stoknya kita nanti. Ini markasnya infanteri men. Lu pelan dah, daripada lu ntar tidur ya kan pakai senjata, tinggal pula. Satunya dia masih lembek men, awak ngeri lihatnya. Kau tengoklah itu standar satunya. Anjing, kok udah dalam nih rem belakangnya cuk. Ini power remnya yang udah geser nih. Iya amannya kan. Rem belakang nih baunya double 2. Ya kan udah dalam men.
Ini bagian kaki-kakinya men masih kurang enak. Kalau udah enak kan kakinya, wah enak kali men. Karena posisi sekarang mesin ini lagi enak, tapi kurang enak-enak kali lah. Yang kemarin itu pas disetel membrannya sama si bapak, anjing enak kali men mesinnya men. Oke bro, kita skip dulu bro.